Khulumkha, dibor kaham joto Tiprasa takhuk bukhuk songno, specially Bangalore tongnai Tiprasa rokno jotono khulumkha. Tei tini ni special ekdom onek dino romwi naitukjagwi tongnai, who is Prinkle Debbarma? Hey, Prinkle Debbarma hwnwi chwngno call khlainai bangkha, tin char jona, panch jona, 10 jona se kakhana. Prinkle Debbarma no kisa naitugwi rwdi hwnwi call khlai hornai chwngno bangsukha. Now, who is this Prinkle Debbarma? Oh, saidema? Kebo saimaya. Bo phaikha bo Bangalore o onek koyek mas swkang ba bosor kaisa swkang phano wngkhana. Aboni pore bo kwmai tongkha. 3 mas wngkha bo bini ma baba song contact khlaiya. So bini ama babu song uanajagwi chinta nangjagwi call khlai hokha ano horo swkango. Swkang ano call khlaikha, aboni pore biyang biyang borokni khobor sobor khe to siliya. To phano boni pore miya jora teibo kwbangma borok call khlaisukha, Prinkle Debbarma no kisa naituk rwgra di hwnwi. Tabuk o Prinkle Debbarma sabo? Biyang kwmai tongwi bo? Tamoni bagwi bono bo chwng naitukna nang? Tak sai khna rwsi norokno takhuk bukhuk song. Prinkle Debbarma wngkha chini oro bwskang achukjak takhuk. Chini kwkwi Prinkle Debbarma Khowaini. Bono munisu je kwmai tongwi nai. Khoyerpur to Khowai. Kalyanpur. Kalyanpur. Yes. Khowai Kalyanpur ni. Bono Mister Prinkle Debbarma je kwmai tongnai 3 mas dhore. Tini chini warrior Mister Ajit Jamatia ekdom warrior mansinai bono to kaham se. Risk nawi bini logi o tei khoroktham no twlangwi borok thangwi guriwi phailaikha. Bono romwi narwi phaikha. Tak borokni story chwng khwnalainai, bono bahai khe mankha. Swkang bini story khwnagrano, bo bahai khe kwmai tong, bo jagani sokpai, aboni pore Ajit songni story khwnanai, bahai khe romwi manaikha. So, sagradi mwnai nini introduction rwgrani, nini full name tamo, nini babuni bumung tamo, nini para boro, nwng buphuru Bangalore phaikha, bumtwi wngwi nwng tamo khe kwmai tongwi nini ama songwi nwng contact khlailiya. Yoda mestiba phaiphuru, kam aphuru yakarwi kha, hwnkhe yakarwi Buphuru phai? Buphuru phai? Phaima tongkha, 2 bosor kha. 2 bosor kha kha, nogor thangkha 2 bosor phaimani? Thangya kho. Tei thangya kho? Nini ama sono khatangya da? Thanan tong da, thanan tongmani ko ta, thanan thanan tino ID card o korok mai thangya da license. Da, oko, hwnkhe aboni pore tamo kha? ID card kwmamano tei phone sim kwmai thangkha khe nong borok phone number mukhosto kwrwi khe contact khaimani wngkha ta nong. Buphuru kwma nini phone le? Ko 1.5 mas, 2 mas rok kai tongo. Nini nokni borok bo contact khlaimani koi mas kakha? 2 mas rok kakhna kai tong, kisa thangna lai. Nini nokni borok to 3 mas hinwi sahoro. 3 mas wngkha, 2 mas sakai kha. Nwng aboni swkang Aboni swkang bo kwma kha, abo khai mane tei phone nakha, aphuru khe puro ID card bo thangna tani aphuru khe. Aboni se swkang nwng Mysore o to tong hwnbla? Mysore ni phai no Messi phai ang, Messi go, hwnkhe bini aro lai Messi hwnkhe borok Messi borok hamya hwnkhe. Tamo Tor Bangla thana tongmani aro Messi yakai kam yakai ta. Hwnkhe aphuru bus stop o tongmani ang thanani. Hwnkhe aro local rok phai bag rok se phone rok joto se kwlang ID card aro joto kwmai thangna ta phone bai kwbai joto. Okay, buphuru tabuk nini logi o tei kebo Tiprasa kwrwi? Tong phano o ID card wngko tei luggage kwrwi hwnkhe kam narwkha. Hwnkhe aswk din nwng kam khlai da tongkha? Aro Dargao o daily mai masa ang tong, haino tongkha ta. Hwnkhe Kor Bangla thana. Dargao o? Hwnkhe Kor Bangla thangkha hwnkhe to ang aro dolok tong hwnkhe nong borok contact khaina tongmani. Rang gumeng tong ta. Mane nwng aswk din 2 mas dhore nwng Dargao mang naisi tongkha? Aro waisa waisa kam Tongnani khe? Waisa waisa ang hajira rok kam khai. Ani proshno. Hwnkhe nwng thunani jaga rok khe? Thuna khe tar thumano aro kam khai khe 100 kani mane puro mahan thumano. Nwng kam no khlai tong kho na bumtwi kam khlai yawi tong? Abo kam khai bung tei hamya hajira hai ta wngkha hai. Sar tini kam khai sar go manai ham thai. Din hajira, bwswk masa din hajira? Maya 200, 300 rang twi. Ang subo nwng khusi kin tong ta? Nai mo Kor Bangla thana tong ta. Nwng a jaga 200, 300 ba 300, 400 phano mankha ta. Nwng kisa kisa khlai phano mobile rok phano painai maya diba? Mobile ar nwng nijini room bo ar ta aro 100, 100 thang tong ta. Ya khasa no thang tong ta. Amo to kok no. Tabuk point wngkha hwnkhe nwng nini bokhorogo nini ama songni number muitu maya. Nini Bangalore ni kebo dol rok no muitu maya. Nwng aro tongphuru sinimani jotono. Abo nwng aro tongphuru kebo Tiprasa bai malaiya. Malai phano borok siniya bwla ang borok, sini barong borok siniya. Nono to siniya, haiphano nwng bono to ramwi mano bwle ani amtwi kwmai tongkha. Ano kisa contact khlainani chaitok rwgadi hinwi sai mano. Saiman phano nokni borok number kwrwi khe. Nokni borokni number nangya. Point wngkha khe. Tabuk nwng borok jodi Tiprasa malai kha, nwng bono sai mano, ani amtwi wngkha, ani yakni number kwrwi kha, ani para amtwi. Nini para ni nwng details rwkha, bo bodo kaisa nono chubana lama naituk mano bwle. Nwng kebono chubachu da sankha. Kebono inform no khlaikha je nini amtwi nwng amtwi o khlai tongkha hinwi. O sama saya ang dol no tongma sana. Nini dol bo bo rwma sano. Aroni tongo. Nwng bai tongo tabuk bo? Bo kam khai tongo. Bo jaga kam khlai bo khe? Aroni state. Nwng bono khe sinibo kaham khe no? Mane bo jaga samung khlai nwng sai mano? Bo boro kam khai to sai mano, mane bo si parani ta, mane sin borok ta. Nwng parani no? Sin borok se mane sin parani. To chini borok ta, ni bumung tamo? Ani bumung khe ta. Bini bumung se, nini bumung se. Ngo tongo, temo tongo Romen, khe bo khe Mysore thang paiya ta. Romen to Mysore thang paiya. Tang nwng Majestic je sini tongmani borok bo si sabo? Bini bumung de. Maya. Maya. Mano. Muitu bok tongkha. Ha? Pogwi to? Pogwi to na sanan kuno problem tong di mo. Ini sadi. Ko Manoj, Manoj. Kubui de Manoj. Aro tang ko, bo ta aro kam. SLB hotel. Lodge. SLB Lodge o sabo samung khlainai tong Tiprasa Manoj hinwi, jodi nwng nugwi tongo hwnkhe contact khlaidi chwngno kisa. Nwng bai kisa kok salaiya no, bo, story bo, bo, aspro nogo contact khainje bini bong bejal wngkhe bo sa. Mane nogo kok sai je bo. Bo bang thwino. Tamo khe malai khobor nogo salaijak bo. Jodi amo hai case wngjak hai usin thani case sokojak nangno. Tabuk nwng aswk din aro je tongwi tongmani, mai to nwng aro ma sai tongo. Hwnkhe nwng aboni bade tei tamo khlai? Drugs rok na, tablet rok cha, injection rok na. Kubui da? Aro hain tong da. Hain tongo. Tei wngkha ID card kwrwi saro borok luggage ang dui tin jon ang sajak kam. ID card bai luggage tei. Tei luggage bo kwrwi ani ID card bo kwrwi hwnkhe borok kam nari. 2 bosor dhore nwng phaimani nogo thangya. Right? Majestic o Dargah o nwng 2-2.5 mas katokha. Good survival. Right? It's a good survivor. Bono sana thang age bo kaham khe survive khlaikha. Bisi to ekrek no thang age tabo ulta palta phano kok khaina. So let's not do anymore. Tobo khe ang kaisa jotto Tiprasa rokno kaisa information rwna muchungo je phatar hasteo phai samung khlainai rokno. Norok je jaga phano samung khlai tongdi, jesphano wngwi tongdi, jotto gana gini o Tiprasa tongnai rok bai kwrwngwi tongmani chaitokdi. Number kwrwi hingkha hwnkhe kaisa, at least kaisa number le muitu narwkdi. Nwng kebo ni number muitu maya da? Kaisa phano number muitu maya. O nongni au number pok thang ada phai thani agi. Muitu to abo pok try khai nai. Something is problem. Right? Hai, ke ahino kaisa kaisa number muitu poknani ani nok ni borok ni number muitu poknani to easy ya. Tobo hwnkhe ani kaisa koimung joto Tiprasa rokno je jaga phano tongdi norok. Number kaisa, jeske phano nok ni number kaisa no muitu narwgwi tongbai di. Taki norokni yakni mobile sobail jesphano kwmai thangwi bo immediately norok contact khlai manani twi ba kaisa jesni borok ni number phano call khlaiwi nwng amo hai khe phano contact khlaiwi chini jora twi phano sokpaikha hinkhe chini team phaiwi norokno chubanani ba norokno phiyoknani chaitokwi mano. Tabuk khwnalainai chini thani o to call phaikha, buma buphang bo call phaikha, buphang bo call phaikha, photo phaikha. Tei chwng group o bo kisa sarogwi naikha, khe sabo sini, sabo siniya, chini thani khobor manmani to saimankha je bo Majestic o no tongo hinwi. Abo khe tak chwng sini takhuk Ajit ni tei khwna sinai. Bo tini bono bahai khe naitugwi nahakha within 2 days. Right? After 2 days of information, Tini Ajit bono naitugwi nahakha, so tini Ajit ni thani chwng khwnani nailaigana. Nwng tei kisa side aswk nai, bwskango rwgwi sim. So Ajit hwnkhe tabuk boni bini introduce rwnai. Bini oro tongwi yang, yang kisa phadi nang. Tei bwskang, tei bwskang. Good. Tabuk Ajit, nwng nini team ni introduction rwdi, jotono bini kaham khe kaham khe sabai di, taki everybody gets delighted. Nono sabo bisi tabuk khe loge rwkha, everything you have to tell. Okay. Puila o jotono hambai, tei specially boss no belai hambai ma rwo, tani khai khe chwngno omo hai opportunity romani bagwi chwng je jagao chwng samung khaimani thang khe bwkha khulogwi no khaimao hai si. Hinkhe paiphlaiya hambai ma rwo chini boss no specially. Hinkhe omo je complaint sok phaimani puila o sok phaimani khai khe je chini takhuk Surov boni thani o call sok phaikha. Hinkhe boni Surov bo khoini wngla na? Boni bai, boni bai ni bwsa se wngwi tongo. My mistake. Hinkhe nono contact khlaimani try khlaikha bro. Haphano khlai manliya. Sabo try khlaikha? Bo nono try khlaijak. Call attend khlaijak ya ta. Message ke biang. Message. Ha? Maya ni message. Abo hai wngkha ta. Oino number bo jere, kwtal number ba? Kwtal number no. Kwtal number khai khe skip khai thangjak ta da. Abo hai hinkhe bo ano sahorkha, "Hello brother, haiti haiti wng tongha, kisa naituk laigra ni," hinwi. Hinkhe o information to nini thani o to swkang sok paijak. Haiphano chwng group o simi si rolai tongmani ba aswk active khlaiwi chwng naituk laiya wngwi tongo ta. Sudu group o simi no salaio, hinkhe group o nukha khe simi chwng information rolaio, aswk no wnglai tonglaimani ta. Hinkhe oroni bisingo chwng teibo bisingo enquiry khlaimani bising thangmani o thanglailaha. Thanglaimani bisingtwi boni je bo bai tongnai agi tongwi phaijak, ba samung khailaiwi phaijak o hotel kaisa o. Bo ni bung tasung hatwi na nwng bo bai agi samung khailaijak bole. Bo bai de? Khaijakya. Hinkhe swba khaijak hinwi swngo. Nirok khe hinkhe bo bai bo bai contact mani. Bo ang bai baksa samung khaio ta ang loge. Hinkhe bo bai khe, o, omo bwrwi, o chwla, o je tongrwknai, bo bai khe contact wngmani. Hinkhe oro sir, oro area o no tongo hi khwnalaha. Je chwng information ma hormani ta. Hinkhe miya aphuru horo no chwng khwna horkha, hinkhe hor bising to chwng bono to thangwi nai maya. Hinkhe horo wngkha khe belai risky hinwi khwnao. Like borok gang khlaiwi tongo hwnwi ta. Nwng da gang o tong? Bo hai hwnwi khwnao ta hinkhe, like chwng tei singo chwng thanglailaha. Oro thangwi je, o je contact khlainai chwng bai, bo bai bo chwng malaiwi kok salaikha, bo bo sakha, "Haile nirok tinjono bai twlang manai diba bono?" hwnwi swng. Hinkhe ba ang sakha, "Tini tak to sal kho bwle, mungsa wngya chwng twlang manai," hwnwi ang sakha ta. Borok pas jona khe bwle no waisa bai log rwnai khe. Pas jona log rwnai, pas jona bunai. Hinkhe je nini tongmani boroni team. Do. Or jaga o Nepali tongphu, Boro tongphu, Assamese tongo. Omo hai khe kwbangma oroni local borok rok bo tongo. Omo hai khe je chwng khwnamani ta. Je enquiry khlaimani bisingtwi chwng khwnamani. Hinkhe khoroksa malaikha chwng. Like, o, bono naitukte, naitukte malaimani thanglaimani no, bono naitukmani thangmani no, khoroksa chwla malailaha. Hinkhe o khoroksa chwla wngkha khe no, like, pharmacy dogan bwskango bachai tongo. Hinkhe borok bai bo loge no, bo sinilai phu do, a borok bai sinilai na. Borok ai kam kha, borok ai nuklaijak kha. Ai, bo hai khe, hinkhe bono swngkha, o borokno nini di sini. Hinkhe bo sakha, "Tabuk le maya khanai, sari rogo wngnai," hinwi sakha. Bo bo thik khlaiwi saliya. Even bo bo o jaga include wngwi tong, team o de tong, ang to bono sibani thangliya. Hinkhe tamo wngkha, yang side o phaidi hinwi chwngno twlang thangkha. Bono saya karwi, kisa misa sakha, kok sakha, boni bagwi sajakha. Hinkhe no bo, like, nervousness phaima hai khlaiwi chwngno twlang thangkha. Hinkhe bo o jaga o, o chicken dogan o bo phai phaiwi rok hinwi sajak kha. Hinkhe goli goli twlang thangjak kha. Chickpet o to goli goli kwbangma. Tei bo goli bisingo twlang thangjak kha. Like, o ko, o song hai khlaiwi nok it hai khe tongmani. Omo hai rok bo tongo. Omo hai area o twlang thangjak kha. Hinkhe hai khe no chwngbo, chwng tin jona bai char jona bai chwng twma khaimani, borok le gang sing tongnai hinkhe ba. Bono mo ma wansogo pila. Bo masani bagwi chwng chini life no hai risk na maya le. Hinkhe omo hai khe no chwng phirogwi phai pila hando. Phirogwi phai phimani pore o ang yang chini president no call khai kha. Bono saharkha, hai ti hai ti wng tongha. Oh, sorry, vice president no call khai horkha. Hwnkhe bono call khai hormani bisingo puila sikang ang president no khaio do, Das Don no sikang khai kha. Bono pai phiwi bo to nogo thangjak hwnwi sao. Hwnkhe nono call khai horphikha. Khai hormani pore o call khai sakha, nwng sakha, jehetu aswk si problem wngnai ja, ba amta hai gang si wngwi tongkha hwnkhe sarwi o chwng discuss khlai laiwi, khwna, khwna chwng mission o thanglai sinai, omo hai khlaiwi bo ano sakha. Okay boss, thik ase, hwnwi ang call narwk paikha. Bo bai. Hwnkhe narwk paimani yagulo tei waisa just omo wngkha khe no je bo o masjid o borok thang thangwi mai chaimani. Ani je mote o thangmani khai khe ang bo bai kunu manglaiwi naimani bagwi se thangmani wngphiliya aphuru khe no. Just thanglaha, oro jaga thanglaha khe secret to hai area kotorma siya khanai hwnwi ni ang oroni location nirokno send khai rwbai sinai. So that chwng khwna mission o phaikha khe oro jaga phai manai jak. Omo hai hwnwi uansugwi thang hando. O chwla kharwi phaikha, je first o chwng malainai, bo kharwi phaikha, uko bo o yang ding tamo thang hwnwi sao. Hwnkhe ba chwng log loge kharwi thanglaikha, aphuru bo saising khe malai laha. Hwnkhe bono phaigra di hwnmani no, aphuru nwng biyang side o goli o hasoi tongmani. Je nirokni room area je tongo o jaga biyang side o. Iya, sikang dogan sir. Nini loge rok yang tongo ta na? Hi, aro boy kam khainani kok salaijak. O je chicken dogan ni nok thang bai, oro samung khainai bai bo kam khainai hinwi salaimani. Bo hai ta. Hwnkhe aphuru no se asere cycle wngkha no, tong sukya, phai tong cycle. Nwng ba o jaga daily rate se thang hwnwi khwnamani. Chwng je enquiry khaimani. Abono kam khaina bagwi abono bo sao, dino 500 nai khai di sika. Abono bagra bai malai tongkhai sal tini salai. Tini salaiwi khwna omo hai khe salai kota na. Hingke o seri sao tongmani, oro tongmani ang phai tong sa, chini bo, o room bo twi adi o sago. Nono twi hwnwi. Nang nasing bono. Tei kaisa point do, je somoyo chwngno bising goli goli twlang thani, yang side o si nwngbo. Right? Aphuru nwng yang side o no tongo. Nono naiti thang nang thang. Je somoyo chwngno twlang thangjak phuru, a area o first o twlangjak phuru bo je nwng goli khamani yang side o si chwngbo twlangjago. Hingke nwng yang side o se tongo, nirok logi ba aswk yang side o tongo na. Kwbwi kok no sadi. Ar tongya. Ar hingke biyang simi chwng. Khuna khe mo rail station ang rot ka. Nwng to tei simo samani, no 100 taka horsa khlaiwi se thu. Aro sara sara ma thu ta rang kwrwi phuru khe ma thu le. Ai lama rogo thwi ma pai ta. Aro rail station ro thwi ma ta. Acha. Hingke nirok loge koijon ano kano? Ang same tong le aboro, ang roi tong ya borok borok. Hingke borok se. Nwng borok chaya hwnwi to siwi nakha, chongwi nakha. Borok chaya khe nwng aro bai khe kwthang tong tong jak de. Tong ya ta borok bai ang borok alka khe tong. Nono tamo hwnwi borok uansugwi logi o twi tong kha abo se swngo ang nono. Tamo khlai lai saka do kisa norok. Kwbwi khe sadi. Tamo, tamo ya, kwbwi khe sadi. Ai borok se borok. Ai no. Tamo khlai borok khe. Do nwng khlai liya, nwng borok tamo khlai saka. Ang borok khe bong loi tono musung ta tong ya ta. Ai tamo khlai borok borok. Tamo khlai bo. Bui phone rok segwi ang bo phalta adi phali tong ta. Bui phone rok khogo rang rok ma thika. Nwng khe khogo da. Acha, tei kaisa miya o je nirok mobile phalna hwnwi thangjak na bole? Miya o. Abo to bini phone se kosom. Saboni phone? Abo bo khokmani phone ya de ba? Abo bini phone se kosom. Prosenjit ni phone. A khna di, a nwng to sakha tei singo saising tongo hwnwi. Kebo loge bai tongya hwnwi nwng to sakha na bole. Tabuk kha khe nwng miya o sabo sabo loge bai thang kha sa. Prosenjit ni phone no phalna hwnwi nirok to thang kha na. Kor proof tongo. Nirok no thang ya de? Bo bo tong ya de? Miya? Koi jona? Ang tong khe nukya ta, ang loge nugwi sao ta, mobile phani. Bo jaga o thang? Je borok samung khaimani jaga. Borok bo samung khlai? Si borok ma. Borok ba Chickpet bisingo no borok bo. Bono amo call khaisa bo ano. Chickpet bisingni oyo hotel o. Tiprasa se kwbangma se ah jaga o. Kaisa se Tiprasa siniya kaisa mano. Aswk khe bara tongo CM CM parani gana. Nini parani kwrwi phano Tiprasa no tongna bole. Tong phano ano borok tei contact khaina phone number. Ang khe si sinimani, ang sonani, ang sona si siniba. आगे, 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 आगे बढ़ा, आगे बढ़ा। और क्या क्या किया बता? और सुनो। Hinkhe je aphuru do nwng nirok miya o mobile phalai khana, right? Ha? Mobile phalma jaga nwng tongdi kwrwi bono sagrwdi. Kuno khorna nangya do, nini bagwi A to Z chwng already enquiry khai paijak si. Kuno khorna nangya, kubui kokno sadi, kuno lachina bo nangya, kirina bo nangya. Tabok Tamo, tamo, wngna, tamo, tamo khlai. Je nirok tamo, tamo wng kha. Puila ni simi taksuk jora. Paya wng thangkha, hwnkhe borok ang thangkha, borok bo ma thangkha. Sudu nwng hai khe phalnani bagwi simi loge ma rwkha. Bo sakha hindi sikani aro thangnai khe na. Bo wngkha ta twi rwkha. Hwnkhe ang thangkha bong loge. Phal hwnkhe kisa misa 100 200 rang thangnai kisa wngwi thangwi toro. Thamani no hwnkhe sika nari nari sai. Acha, ang khnamani hwnkhe norokni je loge tongmani, norok horo horo to loge kaisa rok khlaiwi manai lai phuru no. I de ehe sadi, malaiya de nwng. Ang to science to ang nang. Biyango. Control room rok ma ko, control room rok. Aw, borok bai tong ya, borok. Nini income bahai khe tong sakali nai. Nwng bahai khe income khlai choli tong sakali aswk, aswk din. Ar marji to mai jeli firman di. Aboni bade, nwng thunan bagwi to 100 taka nang hwno ble, abo boroni ma. Ar khaita dargo. Tamo khai? Hajira, hajira ma khaita. Tamo hajira khlai. Chai rok borok. Twi rok amtwi rok kam khai no tak ta. Abo pore tamo khlai sari sari rok. Sari rok tang chai no. Ar ma tong ta dargo. Nini ri hingka abo simi no dama tei alada tongo. Ma simi tei khe. Nwng tubuya diba? O tei o tei tong no amo simi. Nini bag rok tang. Bag luggage khe. Twlang thangjak kha. Bag, documents, mobile, thung twlang thangjak kha. ID card rok kwmai thang. Tabuk nini Aadhaar card ni number saiman. Photo, photo original. His parents had sent me his Aadhaar card. Aadhaar card ni OTP samni rw thang. Aadhaar card ni OTP samni rw thang. Mano call khai sini nai de. तो आगे बताओ, क्या कर रहे थे तुम लोग, कितना गैंग थे, tam tam samung khlainai, norokni gang rok dom bo khlaiya. He's a very good boy. He doesn't do anything. You understand the fact. Nwng to khlaiya saimano. Tabuk nini logi o je tongnai rok borok tam tam samung khlai sai khlai. Nwng bahai khe borok. Jisman janam thung. Buini jat da, buini jat da, chwng abo jat nangya thangya. Tabuk nwng je tongmani borok rok, borok tamo samung khlai, abo je sai khna rwgra de. Thaijino sa bila bono. Amswkno da. Ang digin tong ta bro. Bo to bo da khlai. Kam rok khlai bro. Kebono rok, kebono dhomki rok rwja rang na. Amti to chuak ni kepra amti rok nang koi khaita. Tam khlai. Phone rok se ai rang rok se na to. Jemon. Tei norok salo kaibisa case manam de. Salo kaibisa rok khlaina. Sio borok salo ang thaya borok. Jeno bahai khe saiman se borok amtwi khlai. Police bai romwi borok bujai rwkha. Bahai khe saiman nwng borok amtwi khlai. Borok waisi pura ang kwlang thai rwkha, ang kha tong ya borok ati khai. Nwng kaibisa na kha sakha mobile. Naya phone na kano phone tong. Tongnani kok ya. Kaibisa nawi phalai rwkha. Rang khe? Rang borok tongo se, borok tongo borok. Borok dam khai dam khai. Tei tam tam manwi ya kha. Tam tam manwi ya kha. Chain rok maliya? Chain rok maliya? Tei ni walai rok maya? Sanya borok dam, borok thalai. Nang si swngo, nono si swngo. Kun lama rok klaijak rok maya diba? Chain rok, wallet rok. Ang tei borok manwi lama rok. Nwng waisa phuru samni, samni dogano chain phalna thangma. Chain? Chain rok phalna thaya bwla. Ekdam phalna thaya bwla. Kon phalna thaya bwla chain rok? Ang rok khobor khaijak ta nang mane phalna thangma tam phalna thang. Chain rok phalna thang mobile rok. Mala, mala phalna hwnwi thangmani dogano kaisa dogano. Bo khe bo jaga ma kwraijak manwi de nwng phalani thangkha bo ma hai. Amtwi rok phalna thaya bo. Hingke tam phalna thang ha dino. Tam phalna thang ha dino no. Bopro kun saimiya sab nung ai thom diga. To nwng wai, wai bwswk jekunu manwi no phano nwng phalna hwnwi. Wai bwswk. Thagi rok phan to thang. Tak o je 3-4 mas nwng gap o tongmani, wai bwswk nwng phalna hwnwi thangkha da. Phalna rok amtwi rok thaya. Aswk thangya bole to waisa thang. Waisa waisa to thangkha na. O phone rok buini ano. Dol rokni phalna amtwi rok khai thangkha waisa. Dol rokni phalna da na buini yakni khokmani da? Buini phone ta. Buini phone khogwi narwkmani no phalna thang ta. Abo borok, borok. Tabuk to nini dol logi rok kwrwi, nwng kubui kok khuluk sai ta, hai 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 khlai kha. Nini je lai thangmani tongo sa. Abono sao, nini bumung twi ano already bumung sopaijak je bo amtwi khe manwi phalnani phaikha. Tabuk tam manwi phalnani. Jen rok amtwi rok phone phalio. Phone phalna thangkha. Phone rok amtwi rok. Phone rok miya kaibwswk phalkha? Phone nao bini phone se bla bo. Aboni pore, boni logi logi tei kaibwswk phalkha? Nini dol rokni hingkha khe khorok bwswkni phalkha? Tei rok phalya. Thik ase, mane chwng nono kono khlaiya, kono saya. First phalya kha. Khobor se mano, aboni bagwi nono ma swngo. Phalya ta, phalya kha, phalya khe to kaham kok, belai kaham. Tabuk kha, tabuk nwng nogo thangna muchung na thana muchung ya? Nogo thangna phano tak nogo tamo borok. Nini nokni borok to rang roknai bwle. Ang khorchoknai tanghai. Khorchoknai phano. Mas tongwi nogo thangna. Khorchoknai phano to nwng phaimani 2 bosor kakha. Kaisa nogo thang, age rogo nogo rogo rang roho. Bwswk rok roho kana. Ego time khorcha rok 2000, 3000 sara amtwi khe yan roho ta. Nini ama tam, nini babu tam khlai? Quarry no ta kaisa rok. Adami re? Dada? Zero balance o. Ha? Zero investment? Nini ama khe? Nini joma khorok bwswk? Joma ang simi chwla simi tei kwrwi. Nwng tension nangya de, nini ama sono bai nwng chwla saichung khibi kai phaisila. Ha, 2 bosor, 2 bosor kwmai tong hwnkhe borok khe tension nangya de. Tamo nini bwsa maya rok kwrwi khe de. Kok nong borok phone number se contact kwrwi khe. Nwng nogo phirok thana rok wansukya? Rang nai do, nogo thana khe. Nwng oro si darga o si chai tongmani khe nwng train o kasi thana nini bagwi tamo sa? Abo general rok abo biyang biyang thang song kung asi pan thaya ko. Nwng aswk se smart wngwi se chickpad hai jaga o kwthang tongwi mankha 2-2.5 mas. Chickpad to. Nini bagwi biyang biyang sogwi nini kun tension kwrwi re baba. Nwng saida man nini level bo jaga o. Nwng nijeni saimaya nini level bwswk jaga sogwi. Abo general biyang biyang thang kun saiman. Bono sao, nwng je jaga phan thangwi tong tamo nwng kwthang tongo aswk se. Nwng chickpad hai jaga o 2-2.5 mas kwthang tongwi mankha, survive khlai mankha, mane nwng jesa kuna phan abo samung hamya tangwi se tong tebo. He can survive in any place, I tell you. Chickpad o bo samung kwrwi, je bo tongwi mankha, mane you are top. Delhi ni jesa kuna phan sogwi tong nwng tobo kwthang tongmano. Chickpad hai gunda, dadagiri, aswk area. Kher, no problem. Tabuk bisik lok liya, logwi thanga, ale so, bwswk minute wng thanga, 20 minute lai thanga da. 30 minute kanai kable. So, bisik salai liya, tabuk bono nogo thanani to bebostha khlai lainai chwng, bini ama babu song rang rohor kha khe chwng, chini borok khoroksa chwngno rohorwi, bono nogo thunwi rinani chaitok lainai. Amsonani koimung joto Tiprasa Bangalore o tongnai rok norokni in case mobile sobail rok phano kwmai thang, ang khe gana giri je Tiprasa tongnai rok phano contact khlaiwi jeswk phano lama naituk di, bo nini parani wngya thung, wngthung je jagani phano wngthung Tiprasa mane Tiprasa. So bono nwng thangwi saka hwnkhe bono jeswk twi khe phano lama naitugwi nini contact number twi khlai hino ba bini buma bupha bai contact khlai ridi oro. Tobo hwnkhe omo hai khe kebo nokni borok bai contact khlaiyawi ta tongjadi. Tamni hwnkhe nokni borok bo tension nango, nini ama babu tongo, bai manai jotono tongo, right? Jotoni jao, jotonino bwkha tongo, jotono uansugo je ani bo kaisa bwsa mwtwi tongwi kha. Good, at least nwng bui hai kwthwi rohorjakna nangliya. Kwpal kaham. Hai kwpal kaham. Nwng survive khlaina rwngkha. Very good. Appreciate it. Nwng survive khlaina rwngkha, belai kaham. Hai khe chwng o swkango Bangalore ma thangbai 3 mas ni kwcham dead body mana hakha mung chwng. Chickpet o to ma phan mangla khong, bekreng phan mangla khong. Aro to bekreng phan mani khe to chickpet o to bono khwnano khe kwthang no mani phaikha, belai kaham ko. Very appreciative. Yes, you could survive. Nwng saimankha survival bahai khe nwng khlainani, ang to saimankha tabo hwnkhe. Nini nokni borok rok aswk tension wngjak manai. Tabuk nwng uansugwi maya rang rok khawi nogo thanai rokni ta hwndi. Thangdi nogo, thangwi phai, thangwi tongwi gradi. Nini ama babu bai time spend khlai gradi. Nogo tong gradi, borok bo 2 bosor nukya ni bwswk ha dui tongwi khna saidama. Nini ama babu song nono Hamjagwi no nono naijak khna bwle. Naijak ya diba? Nwng bwle naijaknani kunu lama se nangya. Nang khe nwng amtwi khe maya khe nwng tei bosor kaisa phano tongkhamu hai kheno. I thana tongta Korbangla, Korbangla thangkhe ang dolong ni ang number hamon ta. Chickpet o waisa habwi khe nwng uan jaga bwkhak khlai ari. Chickpet ni group o nwng sogwi khe nwng tei ani jaga samung khlai bwkha kwrwi nini. Sujak o. Nwng sponsor ya. Ai ang amtwi wngya ang bo nwng answer tei ang abo bisas khlai maya. Nwng Chickpet ni team o sogwi khe mane nwng uan jaga samung khlai thangwi bo nwng aro bwkha bathai ya. Nwng teisa Chickpet o phirogwi sokphai. Amo wngkha kaisa nark. Emon jaga je a jaga nwng sogwi khe aroni influence, aroni je tongthok, aro je nwng tongwi mano, nwng tei kun jaga thangna. Free khana. Free ka khana, logo ko lutna, zindagi jina, nwng aswk din survive khlaina rwngya khe mai bo masa kla khomong nini bre kerem kerem khomong. But you know how to survive. Nwng survive khlaina rwngkha amo se belai kotor ma kok. Good, I appreciate your talent, your dedications to live. To aswkno takhuk bukhuk song norokni thani kuno comment tongo khe norok obviously comment khlai mano. Let's appreciate our Ajit Jamatia and his team. Let's give it a big hand. Good job. Good job. Boni to mane appreciate khlai sini khlai, kwbangma no appreciate to khlaijakno tong bini on case bo kwbangma solve khlaikha. So this is another case that he has overcome. Hopefully bo hai khe chwng tei volunteers nango. Chini team o bini bwta bo tonglang sak khlai langkha. Abo buphang ni bari. Buphang bo khlai tongo, tei baki volunteers bo tongo. Chini volunteers kwbangma tongo je bwkha rwui ni samung khlainai rok, kha tharwi ni samung khlainai rok. Tamo hai kheno chwng chai tongo je teibo Tiprasa rok chwng bai khulumnani bagwi. Tamo joto Tiprasa rokno abo tei koibo, jodi norok kwmai tongkha hwnkhe kaisa, norok kaisa le kaisa no contact khlainani chaitokdi, taki nokni borok tension wngya wngnani twi. Because waisa borok kwmai thangkha hwnkhe bumtwi chwng saimano. Chwng saimano kaisa borok thwi thangkha hwnkhe bumswk khe bo nokni borok dukhu nang. Tamo khoroksa borok kwmai tongmani bo onek dukhu nango. Bini bade tei oini borok kwbangma tongo je 3 bosor, 4 bosor dhore nogo bo thangya, contact bo kwrwi, kwthangno tong kwthwi wngkha saimanya. Amo hai rok bo cases kwbangma tongo. Tobo hwnkhe nokni borok naituknani tais riya hwnkhe chwngbo naitugwi maya. And chwngbo tinsani kunu information kwrwini bagwi kunu sawi maya. So aswkno tabuk bukhuk song tei waisa sao, jotono hambai. Chwngno logi rwi tongmani bagwi tabuk jora twi chwng kha khlaio. Omtwi kheno chwng teibo Tiprasa rok bai baksa tongwi Tiprasa thansani je marino chwng rak rwnani chaitogwi tongo. And norokni support sara, joto public ni support sara, joto Tiprasani support sara chwng omo hai khe samung khlai manya. Tini yang bai yang bai information manwi chwng bono bo dui din ni bisingo tikhlai mankha, hai khe tikhlai manglak khamu. Tikhlai manani bagwino chwng tini kaisa successful mission complete khlai mankha. Kudos to all the team. Thanks for all your help. Thanks for all your dedications. Norokno jotono hambai. Takhuk Saurabhno to onek din pore tini o. Hambai. To nwng dedication kha nini parani borok no ble? Good. Bomo kaisa parani borok ni bwskango phaikha. Parani borok buma bupha bono hambai rohor nangnai. Takhuk Saurabhno ta pokdi. Ang bo kok saya phano bono direct hambai rohor rwdi. Tei norok je promise khlaimani rok norok fulfill khlai rwdi. Okay? Tei kun sana tamo sana takhuk kok. Any informations that you wanna give? So, Tiprasa? Thansa. Thansa.